Lights, that's what I feel Lonely in bed, I'm serious and dead my best I'm serious and dead my best I'm serious and dead my best Hallo, mäin Numm ass Theresa an dir kuckt grad meng Show Backstage op Eldo TV. Ech hu viru puer Deeg mäin Zëmmer geraumt an du hunn ech puer ganz interessant CDe fonnt an ech muss soen, ech hunn eng zimmlech peinlech Kollektioun. Ech hunn och puer gutt CDen, mee déi déi ech lo hei nieft mer leien hunn si bëssen, wéi soen se, cringe-worthy. Vun dohier weisen ech iech einfach meng peinlech CDen an wann dir och puer peinlech Albumen oder Singles hutt, Sot mer Bescheed, well ech ka jo net dat eenzegt sinn, wat esou peinlech CDen an senger Sammlung huet. Dann komm mir fänken direkt un. Dat doen hunn ech réischt virun, ech mengen, engem Joer kaf an oh Gott, dat ass een Album vum Céline Dion an wat, also d'Geschicht derhannert ass nach méi peinlech an ech hu mer dat fir Valentinsdag kaf, well ech fir fir Valentinsdag ganz alleng wor an oh mäi Gott. Ech wor fir Valentinsdag ganz alleng an ech hu geduecht, ok dann hëls der d'gutt Kees Schokola an du lauschters eng CD an kucks een schéine Film. Ja, sou Saache geschéie wann d'bescht Frëndin ee Frënd huet an ee selwer net. Ech muss awer soen, dass, ok, jo, All by myself ass drop an all déi schnulzeg Lidder, jo dat ass. Ech wéinscht ech kéint soen ech hätt dat do virun 10 Joer kaf, mee nee, an et wor 3 Pond, vun dohier ech mer geduecht oh dat muss an denger Kollektioun hunn. Ok also oh mäi Gott ech kann net gleewen dass ech ech mengen d'CD hunn ech kaf, ok wéi kann ech dat doen erklären, ech hunn d'CD kaf well ech Lidd net gutt fonnt hunn, ech hunn et witzeg fonnt, mee gläichzäiteg hu ech mer geduecht, kal et, well a puer Joere wann s de et dann eraushëls, laachs de driwwer an dat hunn ech och. Dass. Grupp Tekkan, Wo bist du mein Sonnenlicht? Dat ass sou geil! Oh mein Gott, oh dat ass sou geil! Wo bist du mein Sonnenlicht? Wo bist du mein Sonnenlicht? Ich suche dich und vermisse dich. An dann hu mer nach 3 DSDS-Gewënner, jo, vun deenen hunn ech och CDen. Vum Tobias Regner, I Still Burn. Ween ass dat? Kann sech iergend een un hien hei erënneren? Nee? Also, jo, et ass den Tobias Regner. Den. Thomas Godoj, Godoy, Godoj, Love is you. Wonnerschéin, gell? Wonnerschéin. Zwee DSDS Gewënner, misst ech natierlech CD kafen. An elo komme mer zu menger alleréischter CD. Déi alleréischt CD, déi ech je kaf hunn, déi, jo, déi ech je kaf hunn. An dat ass och een DSDS Gewënner. An ech mengen. Ah nee, Quatsch, dat ass e Big Brother Gewënner. Ah jo, hie wor bei Big Brother. An dat, dat ass peinlech. Also fir all déi aner Saache schummen ech mech guer net, well se entweder deelweis gutt Lidder sinn oder an, an der Zäit wou een se gelauschtert huet, wou een, dass een se gutt fonnt huet. Mee déi doen CD, also dat do Lidd huet een deemools schonn gutt fonnt. Dat ass einfach. Zlatko, ech vermiss dech wéi déi Hölle. An et ka sinn, dass der näischt gesitt wéinst der Sonn. Also ech si frou, dass d'Sonn schéint, mee fir ze filmen ass net ëmmer ganz gutt. Mee et ass de Zlatko, ech vermiss dech wéi déi Hölle. Oh mäi Gott, do huet een den, mierkt een, dass dat do en uraal ass. An jo, wann dir eng ganz peinlech CD doheem leien hutt, sot mer Bescheed, well dat interesséiert mech wierklech. An dann gesi mir eis am nächste Video erëm. Ciao ciao. Ah jo, an iech vergiessen, ech wënschen iech wonnerschéi Feierdeeg an e gudde Rutsch an dat neit Joer.